Аван-и, тӑванӑмӑрсем! Сире Чӑваш наци телекуравӗ саламлать. Хыпарҫӑсем ятлӑ кӑларӑма эпир Чӑваш Республикинчи массӑллӑ информаци хатӗрӗнче ӗҫлекен юлташсемпе пӗрле йӗркелесе пыратпӑр. Паянхи кӑларӑма ертсе пыма мана пулӑшакансемпе хаваспах паллаштарасшӑн. Чӑваш наци радио редакторӗ Владимир Егоров, Шупашкар районӗнчи Тӑван ен хаҫатӑн редакторӗ Вера Шумилова тата Хыпар хаҫатӑн редакторӗ Юрий Михайлов. Ял ҫыннин кулленхи ӗҫне мухтаса каланӑ сӑмах нумай чӑвашӑн. Паллах, вӑл ҫапла пулмалла та. Уй-хирте е фермӑра ырми-канми ӗҫлекен, пилӗкне авакан, тар тӑкакан ҫынна, паллах, ырӑ сӑмахсем калама тивӗҫ эпир. Чӑваш Республикинче нумай пулмасть кӑна-ха пӗр 10-15 ҫул каялла ялти пурӑнакан ҫынсем вӑтамран пӗр 40 процентне йышӑнатчӗҫ. Халӗ вӗсен унӑн йышӗ чакса пырать, мӗншӗн тесен ку паллах ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ технологисем ял хуҫалӑхӗнче вӑя кӗрсе пынипе ҫыхӑннӑ, анчах унпа кӑна та ҫыхӑнман. Тивӗҫлипех хаклатпӑр-и-ха эпир халӗ паянхи кун ял ӗҫченӗн сумлӑ та сӑваплӑ, яваплӑ ӗҫне. Тата мӗнлерех лару-тӑрура пирӗн паян Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑх тытӑмӗ? Ҫак ыйтусем тавра калаҫма паян эпир ҫак кӗрекере пуҫтарӑнтӑмӑр та. Сумлӑ хӑнасемпе паллаштарма хавас. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Геннадьевич Артамонов, Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх ветеранӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Петр Васильевич Ивантаев тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Ҫӗрпӳри Ҫӗрпӳ пеккунӗ хуҫалӑх ертӳҫи Николай Григорьевич Курчаткин. Хапӑл тӑватпӑр. Мӗнлерех кӑтартусемпе, мӗнлерех ҫитӗнӳсемпе ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен кӗркунне паллӑ тӑвакан уявне хатӗрленеҫҫӗ. Сергей Геннадьевич, чӑн малтан сире пӗтӗмӗшле хаклама ыйтасшӑн. Астӑватпӑр пурте, ҫуркунне виҫӗрнене яхӑн пирӗн тӑсӑлса кайрӗ пӗр вӑхӑтра каймарӑмӑр. И ҫавна пула пӗтӗм культурӑне пирӗн республикӑра ҫавӑн пекех ӑшӑ ҫитменнипе вӑхӑтра пулса ҫитеймерӗ. Ҫавна пула ҫак вот куҫса кайрӗ пирӗн вӑхӑт пӑртак. И паянхи кун малтан кӗрхи культурӑсем пулса ҫитрӗҫ, ҫурхисем каярах пулса ҫитрӗҫ. И паянхи кун вот ҫӑмӑрсене пула чӑнах та йывӑрлӑхсем пур пирӗн. Кирек мӗнле пулсан та кӑҫалхи ҫул пирӗн вот тепре каласа хӑварӑп, планласа хӑварнӑ хамӑрӑн тӗп тӗллевсене пурне те пурнӑҫламалла. 585 пин тырӑ туса илмелле, 580 пине тонна яхӑн ҫӗрулми, унран каярах мар 117 пин тонна аш-какай туса илмелле, 430 пин тонна сӗт-ҫу, сӗт суса илмелле, ҫавӑн пекех 255 миллион штук ҫӑмарта пуҫтарса илмелле. Ҫак плана лартнӑ, никам та ӑна паянхи кун пурнӑҫлаймастпӑр тесе калама пултараймастпӑр эпир. Эпир ӑна тӑватпӑрах. Палӑртни вӑл пурнӑҫлантӑрччӗ паллах. Сергей Игнатьевич, эсир асӑнса хӑвартӑр та, пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӑҫалхи ҫанталӑк вӑл питӗ савӑнтармарӗ ял, ял ӗҫченне. Ҫав вӑхӑтрах астӑватпӑр республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн хушӑвӗпе пирӗн республикӑра лару-тӑру питӗ хивре, чрезвычайлӑ тени пирки хушу та кӑларнӑччӗ. Тыр-пул ҫухатнисем, тухӑҫ ҫухатнӑ тӗслӗхсем, паллах, пур, унсӑр мар пулӗ. Мӗнлерех хаклаҫҫӗ, мӗнле калӑпӑш, тыр-пул калӑпӑшӗ е ытти ҫимӗҫсен калӑпӑшӗ ҫухалма пултарчӗ пирӗн кӑҫал? Чӑнах та, пирӗн республика ертӳҫи хушӑвӗпе 28-мӗш июльте кӑҫал чрезвычайлӑ лару-тӑру объявить тунӑччӗ республикӑра пӗлетпӗр эпир 18-мӗш август уйӑхӗн 18-мӗшчен пычӗ вӑл пирӗн. Ҫак пӗтӗм районтан информацине пуҫтарнӑ пӗр икӗ район кӑна. Елчӗк районӗпе Шӑмӑршӑ районӗ вӗсен сиен кӳмен тесе даннӑйсем панӑ пире. Ытти районсем пурте пуҫтарса панӑ. Унта 162 хуҫалӑх кӗрет. 162 хуҫалӑхӑн пӗтӗм вот цифрине пуҫтарсан вӗсем паянхи кун 19 пин гектара яхӑн тӗрлӗ культурӑсем аманнӑ или сиен кӳнӗ тесе шутланса тӑраҫ паянхи кун. Ҫак пӗтӗм цифрӑсене, ку предварительный цифрӑсем вӗсем, унта шутласа, расчетный те пӗринте расчетный шутласа панӑ тӑрӑх 707 миллиона тепре каласа хӑварап, ку малтанлӑха паянхи кун 707 миллиона яхӑн сиен кӳнӗ тесе хучӗсене Мускава илсе кайса панӑ. Унта вот ял хуҫалӑх Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн эксперчӗсем паянхи кун пӑхса тухаҫ пӗтӗм ҫак цифрӑна, пӗтӗм тӗрӗслеҫ пӗтӗм хутсене ҫитес вӑхӑтра ҫак цифрӑсене вара тӗрӗсрех калама пултаратпӑр эпир. Урӑхла каласан, кам та кам та хутсем тӑратнӑ, вӗсем те саплаштарма пултараҫҫӗ ҫак ҫухатнӑ тухӑҫа хакне е мӗнле ӑнланмалла ку сӑмаха? Вот малтанах каласа хӑварнӑччӗ пӗр ҫуркунне ытларах ҫак акса хӑварнӑ ҫӗр лаптӑкӗсене страховать тумалла тесе. Енчен те ҫак предприятисем кам тӑратнисем ӗнтӗ ытларах ҫак хӑйсен акса хӑварнӑ ҫӗр лаптӑкӗсене страховать тунӑ пулсан, вӗсен илме, ҫак пулӑшӑва илме уйӑрса параҫ пулсан пурне те ытти регионсене ку тоже эпир пурте ӑнланатпӑр, если бюджетра укҫа пулсан, енчен те ҫак енӗпе укҫа парас пулсан, вӗсен шанчӑк пур те пӗрин илме. Но эпир ун ҫине шанса кӗтсе лармар. Ман районсенче лару-тӑру ку енӗпе мӗнлине пӗлес килет. Тархасшӑн Вӑрнар районӗнче, калӑпӑр. Йывӑр ҫанталӑк условисене пула тӑкаксем пур. Уйрӑмах вот пирӗн аш-какай комбиначӗ 725 гектар лаптӑк ҫинче кукуруза тӗш-тырӑ туса илме акса хӑварнӑ. Вот ҫанталӑк условисене пула ҫак кукуруза тӗш-тырӑ кӑҫал пулмасть. Ҫавӑнпа та вот ҫав лаптӑк пирӗн халь вӑл ну, силос тӑватпӑр-ха ӗнтӗ вырӑнтан тырне пӗр ҫак лаптӑкран ҫапса илейместпӗр. Ытти тӗслӗхсем тепӗр 78 хуҫалӑхра пирӗн шыв тӑнипе пӗтнӗ вырӑнсем пур ӗнтӗ. Вӗсене пӗр документсене ӳкерсе, акт ҫырса кунта ял хуҫалӑх министерствине тӑратнӑ. Ҫав лаптӑксене кӑлараппӑр кӑна ӗнтӗ. Анчах та вот Сергей Геннадьевич каларӗ, страховани енчен пирӗн хуҫалӑхсем страхламан лаптӑксене, ҫавӑнпа та эпир унтан укҫа-тенкӗне илейместпӗр. Ял хуҫалӑх таварне туса илекенсемшӗн чи пӗлтерӗшли вӑл ӑна сутасси, вырнаҫтарасси, ҫапла вӗт-ха. Вот паянхи кун пахча ҫимӗҫ илес пулсан, купӑста илес, илетпӗр тӗслӗхрен. Манӑн пӗлӗшсем, тӑвансем ҫав енпе ӗҫленӗ пирки эпӗ мӗн калама пултаратӑп? Пӗр япала каласа пачӗҫ вӗсем. Те кулмалла, те макӑрмалла уншӑн калама пултараймастӑп. Пӗр уйӑх каялла вӗсем купӑста вырнаҫтарма пасара сутма кайнӑ ӗнтӗ. Ун чухне аран-аран вырнаҫтарса хӑварнӑ. Ҫав пӗр михе вырнаҫтарнӑ купӑсташӑн вӗсем туяннӑ пӗр арбуз. Вӗсен ҫав укҫа-тенкӗ ҫитнӗ пӗр арбуз туянмалӑх кӑна. Вот халӗ пӗлнӗ тӑрӑх уйран пуҫтарса каяҫҫӗ купӑста килограмшӑн 2 тенкӗ ҫурӑ. Йӳнӗ сутлӑх тавар, сутлӑх апат, пахча ҫимӗҫ питӗ йӳнӗ халь посредниксем урлӑ. Вот эсир ҫак лару-тӑруран мӗнле хӑтӑлатӑр? Вӗсем сутма кайнӑ хӗлле мар купӑстине ҫулла сутма кайнӑ ҫапла-и? Ҫулла пурте ӳстереҫҫӗ пулсассӑн, хакӗ аплах мар пулсассӑн, значит, ҫуллахи купӑстана салтак ӳстерес пулать, хӗллехине ӳстерме пулать. Ҫавӑнпа та хӗлле сутсассӑн купӑсти упрасассӑн те хаклӑрах пулать, пӗр пус мар, иккӗш мих теме пулать пӗр михпе. Эпир ҫуллахи ӳстерекен купӑстасенчен хӑтлашшӑн пӗчӗккӗн, хӗллехине ӳстересшӗн. Тепӗр направление, например, таварӑн пулмалла пахалӑхӗ. Паха тавара пӗрмаях сутма пулать. Паянхи куна пырать тенденци япӑх тавар пулсассӑн ҫынсем ӑна укҫасӑр та илмеҫҫӗ. Кирлӗ мар никама та. Эпир тума тӑрӑшатпӑр паха тавар, тума тӑрӑшатпӑр продукцине сутнӑ вӑхӑтра валли ӳстерме тесе. И тепре, конечно, эпир перерабатыватпӑр. Уйрӑмах кӑнтӑрти районсенче пурӑнакан ҫынсем кашни ҫулах питӗ нумай ҫӗрулми, кишӗр, кӑшман, сухан, вӑрлӑх суханӗ ҫитереҫҫӗ. Вот паян хӑть хӑш яла кайса пӑх кӑнтӑрти районти ялсене, но вӗсен пӗр проблема – ӑҫта вырнаҫтармалла туса илнӗ продукцине. Ҫав тери йӳнӗ, никам та илмест, никама та кирлӗ мар. Упрама нимӗнле услови те ҫук. Вот ҫынсем каласа параҫҫӗ, ҫуркунне ҫитсессӗн теҫҫӗ ҫак сухана уйрӑмах, вӑрлӑх сухана ҫырма кӑларса катпӑр та ҫавӑнтах пытаратпӑр теҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та пирӗн тахҫантанпарах уже темиҫе ҫул калаҫу пырать. Ҫак продуктсене илсе упраса сутасси. Ӑна тума, паллах, пӗртен-пӗр май вӑл районсенче, может, темиҫе район пӗрлешсе-и, хӑш-пӗр районсем пӗрлешсе-и, продукци ҫитӗнтерекен хуҫалӑхсем пӗрлешсе-и, кооперативсем тӑвасси. Ял хуҫалӑх продукцине шӑпах та упрамалли вырӑнсем хатӗрлесси пирки иртнӗ ҫулсенче питӗ пысӑк ҫӗнӗ объектсем хута карӗҫ. Ҫапла мар-и-ха? Килӗшет Петр Васильевич каланипе те, ну ҫав вӑхӑтрах паян мӗн каласа хӑварас килет. Чӑнах та купӑста хӗкӗ паян йӳнерех. Вот пирӗн эпир мӗнле калатпӑр, спрос пур, хакӗ пур. Спрос ҫук, хакӗ ҫук тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах кишӗр хакӗ паян сӗре хаклӑ. Ҫӗрулми хакӗ паян пӗлтӗр эпир 3-4 тенкӗпе ниҫта сутаймасӑр кӑларса пӑрахни те пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫӗрулми ҫитмест. Кӑҫал вот нумай облаҫсенче ҫӗрулми йӗркеллӗ пулса ҫитменнине кура килсе ыйтакансем те нумай. Нумайӑшӗ сутма васкамасть. Паянхи кун ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, ял хуҫалӑх предприятийӗсенче туса илнӗ пахча ҫимӗҫ продукцине 80 процентне упрама пирӗн йӗркеллӗ микроклиматлӑ складсем пур. Туса хатӗрленӗ вӗсене. 20 процентне те пӗр кӑшӑ хиртен сутать. Хӑшӗн складӗсем пока киверех, вӗсем аталантарса пыраҫ. Пурте ӑнланаҫ паянхи кун, что складсем тумасӑр, ну, упрамасӑр хӑвӑн тавара ӗнтӗ сутма йӳнӗ хакпа илсе кайнине. Сухан тӑвакансем те, Патӑрьел районӗнче севок туса илекенсем те, пӗлтӗр господдержка пулчӗ пирӗн, пӗр гектар севок туса илнӗшӗн эпир 150 000 тенкӗ не связанный поддержка патӑмӑр. Ҫав укҫапа ытларах пурте ҫак сухансене сыхласа хӑвармалли складсене тунӑ ҫӗре усӑ кураҫҫӗ ытлайӑшӗ, нумайӑшӗ. Паянхи кун вот кашни хулара, пӗтӗм хулара тата район центрӗсенче 55 площадка хатӗрленӗ. Вот пирӗн республика ертӳҫи тӗллев лартнӑ, как раз ял фермерсем килсе хулара пурӑнакансене ҫак посредниксемсӗр йӳн хакпа сутма пултӑр тесе. Паянхи кун хулара пурӑнакансен кама хӑйсен нӳхрепӗсем пур, сыхлама пулать, кам мариновать тӑвать тепӗр ӗнтӗ. Вӗсен йӳнерех илсе ҫакна тоже усӑ курма тӑрӑшмалла ҫак моментпа. Ҫавӑн пекех вот ҫак кооперативсем пирки калаҫрӑмӑр, пӗрлешмелле тесе. Чӑнах та ку тӗрӗс сӑмах, пӗрлешмелле. Эпир тоже ӑна вот пурне те калатпӑр, нумайӑшӗ сутаймаппӑр тесе. Но сутакансен тоже ӑнланмалла паян. Ӗлӗкхипе халь вот паян пурте хула халӑхӗ те пурте тиркет, ҫӗрулмине те тиркеҫ, кишӗре те таса мар пулсан никам та илмест. Тӗрлӗ калибрӗ тӗрлӗрен пулсан размерӗсем ҫӗрулмисен никам та илесшӗн мар полка ҫинче. Сортсемпе ӗҫлемелле. Паян пурте пӗлеҫ, ман хӗрлӗ улма ҫиес килет манӑн, шур улма ҫиес килет, ман ванса каянни кирлӗ мар, уже сортсем тӑрӑх магазинсенче сутаҫ. Килти хушма хуҫалӑхсен хӑйсен сутас тесен ҫак сортсемпе тоже ӗҫлемелле. Лайӑхрах, пахалӑхрах туса илсе, лайӑх упаковать туса илсе килсе пама. Унсӑр пуҫне ҫак кооперативсене поддержать тума тетпӗр. Паян пурин те тӑрӑшса ӗҫлесе нумай облаҫра тӑваҫҫӗ. Вот Липецкий облаҫра нумай ӗҫлесе пыраҫ. Пӗрле пуҫтарӑнса ҫакӑн пек производственный кооператив туса хума пулать. Государство хӑй енчен, патшалӑх ҫак кооператива туса хуракансене 60 процентне яхӑн ҫак затратисен енчен те ҫӗрулми ҫӑвакан, тирпейлекен, фасовать тӑвакан оборудование илсе ларсан, или ытти культурӑсемпе купӑста тӑвакан оборудование, вот переработка валли оборудование илсен те пӗринте. Енчен те ҫак или склад, ҫаксене туса лартма, ҫак ҫуртисене, ҫак оборудование лартмаллисене тӑвас пулсан, 60 процентне государствӑран тавӑрса параҫ паянхи кун. Вӑл ун пек пулӑшу нихҫан та пулман. Вот 10 миллионлӑх объект тусан, 6 миллионне патшалӑх тавӑрса парать. Унашкал тӗслӗхсем пур-и пирӗн? Тен, вӗренмелле каҫта та пулин кайса, пӗр-пӗр яла кайса? Унашкал тӗслӗхсем пур. Ытларах вот пӗлтӗр икӗ кооператив ҫак пулӑшупа усӑ курчӗҫ вӗсем. Пӗри Комсомольски районӗнчен сӗт пуҫтаракан кооператив вӑл. Вӗсем паянхи кун малтан сӗт пуҫтарса сивӗтсе кӑна сутатчӗҫ. Паянхи кун вӗсем сӗт пуҫтараҫ, уже вӗсем пакетсене хӑймине те тӑваҫ, кисломолочный продукцине те тӑваҫ, сӗтне те фасовать туса уже магазинсем тӑрӑх сутаҫ. Ҫавӑн пекех те Припадыры районӗнче вот Али ятлӑ текен предприятиччӗ вӑл, вӗсем какай илсе хӑйсем колбасасем туса килте тоже сутма пуҫларӗҫ. Вот вӗсем пуҫтарӑнса хӑйсем фермерсемпе. Унта вот правилисем вӗсем пур, вӗсем пирӗн сайт ҫинче те пур, тепре калап, вӗрентме те пултараҫ. Паянхи кун как раз конкурсне объявить тунӑ, кам ҫавӑнта хутшӑнас тет, хутшӑнма пултарать. Тепӗр унта вот правилӑсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл, ҫак кооператив ӗҫлеме пуҫланӑранпа пӗр ҫулталӑк иртнӗ пулмалла. Пӗр ҫулталӑк иртсен вара ҫак пулӑшӑва илме хутшӑнма пултарать халӑх. Пахча ҫимӗҫсем пирки ӑнланмалла темелле. Вот эп ялтан яла ҫӳресе сахал мар тыр-пул пухса илекенсемпе тӗл пулатӑп, калаҫатӑп. Вот тыр хакӗ вӗсене питӗ пӑшӑрхантарать. Кам тырпа кӑна ӗҫлет, калӑпӑр, вӗсем калаҫ, ҫакӑн пек хак политики пире пӗтерсе лартма пултарать теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хӑшӗсем тӗрӗссипех ӗнтӗ выльӑх витӗр кӑларса ҫак тырпа вӗсем лайӑхах пуйма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ниҫта та сутмаҫҫӗ, ямаҫ. Вот тыр хакӗ пӑшӑрхантарать нумай ял хуҫалӑх предприяти ертӳҫисене. Кам выльӑхпа кӑна ӗҫлет, вӗсем паянхи вот пӗлтӗр калаҫҫӗ йывӑр тесе вӗсем. Паянхи кун вӗсем наоборот икӗ ҫул валли илсе хума тӑрӑшаҫ, чтоб тепӗр ҫулта пултӑр тесе. Ҫавӑнпа вот эсир тӗрӗс каларӑр, ял хуҫалӑх паянхи кун растениеводствӑпа кӑна заниматься туни вӑл ҫитмест. Ҫавӑн пекех выльӑхне те паянхи вот поддержка пур, племенной выльӑхне илме те, ытти нумай программа. Выльӑхне тоже ӳстерме тӑрӑшмалла. Эпир апат ҫиме ларсан ҫӑкӑрне кӑна ҫимеппӗр, сӗтне те ӗҫес килет, какайне те ӗҫес килет. Кунта та ҫавӑн пекех ҫав япалана туса илмелле пирӗн. А нумайӑшӗ йӗркеллӗ тырӑ туса илекен хуҫалӑхсем паянхи кун вӗсен себестоимости тырӑн вот 330 пус, 350 пус, ну 4 тенкӗ патне ҫитет, кам йӗркеллӗ ӗҫлесе пыракансен. Ун пек те пурӑнма пулать. Айккинче кӑна тырӑ йӳн хак тесе причине шырамалла мар, хамӑртан та пуҫламалла пуртак. И тепре каласа хӑварӑп, камӑн тырӑ пур, камӑн возможность пур паянхи кун, кредит тӳлемелле мар, камӑн вот ҫунмасть тепӗрне, ҫавсен тыррине сутма пӑртак васкамалла мар тесе каласшӑн. Кайран вӑл тырӑ хакӗ пӗрех ӳсет. Республика Пуҫлӑхӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех каланӑччӗ, май пур таран кӑҫал пирӗн унччен усӑ курман ҫӗрсене хута ямалла, ӗҫе кӗртмелле тесе. Паллах, цифрӑсем тӑрӑх пӑхас пулсан, кашни районпа тенӗ пекех куратпӑр ӳссе пыраҫҫӗ, усӑ куракан ҫӗр лаптӑкӗсем ӳссе пыраҫҫӗ, анчах та уйсем тӑрӑх, районсем, ялсем тӑрӑх тухса кайсан, паллах, ӗҫе кӗртмен ҫӗрсем сахал мар. Эпир планласа хӑвартнӑччӗ 25 000 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе яма. Унран районсем каланӑ тӑрӑх 28 пине яхӑн пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе янӑ. Пӗлтӗрхи кун, паянхи кун вот кам кӗртнине ҫӗнӗрен кайса тӗпчетпӗр, пӑхатпӑр, тӗрӗс-и, тӗрӗс мар-и тесе. Кунта ҫав вӑхӑтрах мӗн каласа хӑварас килет, паянхи кун тата 70 пин гектар акӑнманни пирӗн республикӑра. Если вӑтам урожайность пирӗн республикӑра 20 центнер илес пулсан та, эпир ӑнланатпӑр тепӗр 150 пин вот республикӑра ҫитменнине ҫак ҫӗрсене ака пуҫласан веҫ хамӑр панча туса илме пултаратпӑр тесе. Паянхи куна 1202 гектар эпир ӗҫлеттерме пуҫланӑ ҫӗрсене. Тӗрӗссипе каласассӑн эпир пысӑк хуҫалӑхсем кӗтетпӗр паллах. Мӗншӗн тесен пӗчӗк хуҫалӑхсем акаймаҫҫӗ, ҫӗрлемеҫҫӗ тепӗр чухне. Халь ҫеҫ тапратрӗҫ ҫак ыйтуна. Техника ҫитменни вӗсене тепӗр чухне мӗнле калама ӗҫлеме памасть темелле. Ҫав вара эп шутлатӑп ӗнтӗ, пӗчӗк хуҫалӑхсем пӗрлешсессӗн, ҫав кооперативсем туса хурсассӑн, пӗрин пӗр техника пур, теприн тепӗр тӗрлӗ йышши техника пур, пур пӗрле пуҫтарӑнсассӑн, пысӑклансассӑн ҫав хуҫалӑхсем йӗркеллӗ типтерлӗ ӗҫлеме пултараҫҫӗ пуль те шутлатпӑр ҫӗр ҫинче. Ҫӗнӗрен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртекен ҫӗрсем ҫинче мӗн туса илетӗр эсир? Мӗн туса илме тупӑшлӑрах вӗсем ҫинче? Пирӗн тӗрлӗрен те ӗҫлеҫҫӗ. Паллах, ҫӗрулми те лартаҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн 169 гектар ҫӗрулми лартмалла пулнӑ. Анчах та вӗсенчен 80 гектарӗ ҫанталӑксем япӑх пулнӑ пирки пирӗн пӑсӑлчӗҫ. 89 гектартан паянхи кун 46 процентне эпир пуҫтартӑмӑр. Тупӑшсем пӗчӗкрех мар. Унсӑр пуҫне пирӗн тыр та туса илеҫҫӗ нумай хуҫалӑх. Тӗслӗхрен каласассӑн, хӑш-пӗр хуҫалӑхсем 40 центнера яхӑн туса илеҫҫӗ пирӗн. Хӑш-пӗр ҫынсем калаҫҫӗ, халь паянхи кун ҫӑнӑхра, унта ҫӑкӑрта усӑллӑ япала ҫукпа пӗрех, мӗншӗн тесен удобренисем питӗ нумай панӑ пирки тыр-пул тухӑҫлӑхне ӳстерес тесе унта питӗ хими препарачӗсем питӗ нумай, вӑл усӑллӑ мар вӑл апат тесе ун пек калакансем те пур. Специалистсем мӗн калаҫҫӗ кун пирки? Ӳсен-тӑран вӑл хӑйӗнчен ытла апат илмест. Ӑна пӗр япалине нумай паран, тепри памарӑн-тӑк, вӑл ҫак нумай ҫисемест вӑл, просто мӗне салтак кӑна ҫиет тенӗ пек. Ӳсен-тӑран или тыр-пул хӑҫан аван ӳсет? Хӑҫан мӗн кирлине пӗтӗмпех паран. Свет, шыв, ӑшӑ, калий, фосфор, магний, ытти элементсене парсассӑн, пурне парсассӑн вӑл ӳсет. Мӗн памасть ӳсместӗн. Ҫавӑнпа та унта ытларах платеж тумасть. Пирӗн филиалта биоцех пур. Эпир биоцехра биопрепаратсем тӑватпӑр ӗнтӗ. Биопрепаратсем хими препарачӗсемпе танлаштарсассӑн вӗсем сиен кӳрмеҫҫӗ, ҫанталӑка пӑсмаҫҫӗ, экологине пӑсмаҫҫӗ. Тата пулӑшӑвӗсем пӗр пекех. Пӗр пекех вӗсем. Ҫавӑн пирки эпир постоянно калатпӑр, конечно. Пирӗн халь те пан ҫакӑн пирки вӑн каласшӑн. Пӗлтӗр эпир 64 тонна тунччӗ биопрепаратсене. Вӗсем хушшинче биофунгицид та пур, унта гербицид та пур, тӗрлӗ тӗслӗ чир-чӗрпе, хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешмеллисем биопрепаратсем пур. Ҫавӑнпа сӗнесшӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене, фермерсене, ытти уйрӑм хресченсене те хӑйсен ӗҫӗсенче ял ӗҫченӗсене сӗнесшӗн хӑйсен ӗҫӗсенче ҫак биопрепаратсенче усӑ курма. Паллах, хими препарачӗсем вӗсем те кирлӗ-ха, ку вӗсене Конечно, кирлӗ. Вӗсемшӗн полностью вӗсем пӗтерме ҫук. Мӗншӗн тесессӗн хурт-кӑпшанкӑсене каларӑм, чиртисемпе хими препарачӗсем тоже вӗсемсӗр пулмасть ӗҫлесси. Эпир кунта шантарса калама пултаратпӑр. Нумай чухне конкурентсем те пӗр ытти чухне тӑрӑшаҫ пирӗн. Вот ҫав предприятин продукцийӗ начар тесе или тата камӑн та пулсан пӗр вӑхӑтра вот гасичный Ухсавль Вурнарский молочный заводӑн сӗтӗ начар или тата мӗн те пулсан ҫав пеккисем пулкалаҫ. Вӗсем конкурентсем ҫыраҫҫӗ пире калапӑнӑ. Паянхи кун пирӗн республикӑра самый экологи енӗпе таса продукцисенчен пӗри тесе каласа хӑварас килет ман. Пирӗн мӗнле ҫӑнӑх туса илетпӗр ҫӑкӑр эсир каларӑр. Ҫӑкӑра эпир ҫӑнӑха тырра сдавать тӑватпӑр Чувашлеопродукт предприятине. Чувашлеопродукт хӑйӗн манча тӗрӗслет. Каран вӑл ҫӑнӑха сутать, например, пирӗн Акконд предприятине. Аккондӑн хӑйӗн лабораторийӗсем пур, хӑйсен требованийӗсем. Вӗсем ведь тоже сертифицироваться тӑвать пӗтӗм продукцияна веҫ тӗрӗслеҫ. Енчен те тата пулсан ҫавӑнта мӗнте пулсан пулсан, ӑна никам та илмест вӑл продукцине. Паянхи кун сӗре вӑйлӑ тӗрӗслесе пыраҫ. Паянхи кун ял халӑхӗн вот сӗтӗ хушшине йӳнтетпӗр. Если ялта ҫӗр ӗнерен пӗр ӗнене хотя бы антибиотикпа укол турӗҫ-тӗк, ҫав сӗте ялӗн ҫав сӗтне веҫ браковать тӑваҫ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ япӑх ҫул теме калама ҫук. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн ял хуҫалӑхсенчен те тыр-пул пысӑк клейковина те чылай. Хамӑр республикӑра ӳстерекен, ӗҫлекен хуҫалӑхсем те пире нумай килсе пачӗҫ. Паянхи куна ӗнтӗ пӗр 53 пин тонна яхӑн тыр-пул илтӗмӗр. 40 пине яхӑн тонни вӑл Чӑваш Республики ял хуҫалӑхсенчен илнӗ пӗрна. Паянхи кун эпир илме хатӗр, пуринчен те илетпӗр. Цена хакӗсем те кам лайӑх тыр ӳстерет, кам клейковинӑллӑ тыр ӳстерет, вот 25 единица клейковины пулсан, паянхи кун вӑл 8 тенки 20 пус пӗр килограммӗ. Если клейковина 18, ун цени 4 тенки 50 пус 5 тенки 50 пуса кайса ларать. Ҫавӑнпа та чем пахалӑхрах пирӗн ӳстернӗ тыр-пул, тем хакӗ пысӑкрах. Пирӗн ҫӗрсем ҫинчен те ҫакнашкал пахалӑхлӑ тыр-пул тӗш-тыр ӳстерме пулать. Ну, пӗр пример каласа тӑратӑп сире. Слава картофеля вӑл ӗнтӗ Елчӗк районта та ӗҫлет, Комсомольски районӗнче те ӗҫлет, Канаш районӗнче те ӗҫлет. Вӑл пире паянхи кун 2700 тонна тыр савать турӗ. 90% клейковина 23, 23-рен 25 таран. Ҫавӑнпа та унтан пахалӑхлӑ ҫӑнӑх туса илсе хамӑр ҫӑкӑр завочӗсене парса, кондитер завочӗсене парса Китая таран печени сутатпӑр, ҫӑкӑрне те сутатпӑр. Вӑл питӗ лайӑх тыр. Ӑна пурте ӗҫлесеме пултараҫҫӗ. Хамӑр ҫӗр, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Ҫӗнӗ сортсем, ҫӗнӗ технологипе ӗҫлекен хуҫалӑхсем пур. Ку вӑл пӗрмӗшӗ нулевой технологи тетпӗр эпир. Кӑнтӑрти регионсенче ҫак технологипе вӑйлӑ ӗҫлеҫ. Ку вӑл мӗне пӗлтерет? Ку вӑл тыр вырнӑ хыҫҫӑн пӑрҫа е нумай ӳсекен курӑксем хыҫҫӑн е горчица вот акнӑ сидераллӑ культурӑсем хыҫҫӑн тӳрех ҫак хӑмӑл ҫине тыр акса хӑвараҫҫӗ. Мӗн парать ку? Пӗрмӗш ку тырӑ хӑй хаклӑхне чакарать, сухаласа, культиваци туса техника ӗҫлемест. Иккӗмӗшӗ ҫӗр структурине упраса хӑварать. Виҫҫӗмӗшӗ ҫырмаллӑ вырӑнсенче ҫӗр пур пирӗн шывпа юхса каймасть. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх академийӗ пур. Унти специалистсем хатӗрленсӗр пуҫне пӗлнӗ тӑрӑх ӗҫлесе пыракан ҫынсене те пуҫтарса эсир тӗрлӗ курссем, вӗрентӳсем йӗркелетӗр. Ял хуҫалӑх министерстви пулӑшнипе ял хуҫалӑхри предприятисем тӑрӑшнипе вӗренсе пӗтерекен специалистсене ял хуҫалӑхнех яма питӗ тӑрӑшатпӑр. Ҫамрӑксем, чӑнах та, паянхи ҫамрӑксем нумай хӑйсен ыйту тӑратаҫҫӗ, вӗсене пурӑнмалли вырӑн та кирлӗ, укҫи-тенки те ҫителӗклӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа яла питех каясшӑн мар. Чӑваш Республикин ертӳҫи хӑйӗн посланинче те каласа хӑварнӑччӗ агроклассем тӑвасси пирки. Паянхи кун 11 районта агрокласс тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫулталӑк пӗтиччен ак ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ хыҫҫӑн пӗтӗм районта туса пӗтеретпӗр эпир ӑна. Ҫак агроклассене мӗн валли тӑватпӑр эпир? Ҫак ачасене Исака ҫӳретпӗр эпир хуҫалӑхсем тӑрӑх, кӑтартатпӑр, ҫынсем мӗнле ӗҫлеҫ, предприятисем тӑрӑх. Чӑнах та вӗсем пӗрремӗш раз кураҫ, нумайӑшӗ хӑрама пӑрахаҫ. Дни открытых дверей тетпӗр, илсе килеҫ вӗсене, апат ҫитереҫ, чей ӗҫтерес, учительсем ӑнлантарса параҫ. Ялсене килеҫ учительсем, хатӗрлеҫ ЕГЭ экзаменӗсем тытма. И ытларах мӗнле профильпе кирлӗ вӗсене, малтанах определиться туса ӗнтӗ, пӗтӗм предмета паянхи кун лайӑх вӗренсе пӗтерме йывӑртарах. Вӗсем вара пӗлсе пырса мӗнле предметсене хатӗрлемеллине, ҫав предметсем ҫине ытларах упор туса ӗҫлесе пыраҫ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн академине малтан никам та ҫитмен пулсан даже бесплатный бюджетный вырӑнсене паянхи кун даже тӳлевлӗ вырӑнсене те тӑватӑ ҫын конкурс. Кӑҫалхи пек вот давно пулнӑ. Эпир чухне ҫичӗ ҫынччӗ пӗр вырӑна. Халь тӑватӑ ҫын кӑҫал пулчӗ конкурс. Кӑҫал кӑна 1 миллиарда 41 миллион ытла тенкӗ яхӑн ку каять ял хуҫалӑх инфраструктурине лайӑхлатас енӗпе. Ку шута вот ҫак программа ӗнтӗ вӑл устойчивое развитие сельских территорий тетпӗр. Кунта 10 подпрограмма. Ку подпрограммӑсенчен кӑна вот эпир темиҫе те каланӑ, тепре калап. Ку подпрограммӑсенчен килет ҫулсем тӑвасси те, газ пӑрӑхӗсене тӑсасси те, шыв пӑрӑхӗсене тӑсасси те, культура ҫурчӗсем тӑвасси те, ялта шкулсем тӑвасси те. Унсӑр пуҫне ялта спортивный площадкисем, плоскостные сооружения тетпӗр, стадионсем тума пулать ҫак программӑсемпе. Тата ытти нумай программӑсем, ҫулсем тума пулать ҫак программӑпа. Ял пурнӑҫӗ аталанса пытӑр, улшӑнса пытӑр тесе пирӗн ҫӗнӗ предприяти темиҫе ҫул каялла, миҫе ҫул иртрӗ-ши ӗнтӗ вӑл, йӗркеленнӗччӗ. Чӑваш патшалӑх унитарлӑ хысна агроинноваци предприяти. Вот унта фермер хуҫалӑхӗсем валли аталанма, вӗсене пулӑшма тӗрлӗрен вӗренӳсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем валли программӑсем, бизнес-плансем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ паянхи кун, вот каларӑмӑр, Вурнар тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ агротехникӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Нулевой цикл, унта минимальный, наутил тепӗр ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа ӗҫлесе чӑннипех те хавхаланакан ачасем нумайланчӗҫ ял хуҫалӑх предприятийӗсенче. Эпир ӗҫлетпӗр ҫак хушма хуҫалӑхсемпе те, фермерсемпе те, пысӑк хуҫалӑхсемпе те. Если пӗчӗк хуҫалӑхсемпе калас пулсан, юлашки ҫулсенче ҫак федеральный шайра Чӑваш Республики шайӗнче те фермерсене пулӑшасси. Пуҫлакан фермерсем, начинающий фермер тетпӗр, е ҫемье фермисем ҫав программӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпир ҫак программ, ҫак ҫынсене как ҫак программӑра хутшӑнасшӑн вӗсене пулӑшатпӑр. Вот кӑҫал каласа хӑварма пултаратпӑр, 17-мӗш ҫулта эпир 18 ҫемек семинар ирттертӗмӗр. Киле пулсан района тухса каятпӑр. Кӑҫал 10 районта пултӑмӑр. Ҫак ҫынсене, кам ялта пурӑнать, ӑнлантарса паратпӑр. Ҫак мӗнле программи, мӗнле усӑ курма пулать, ҫав валли мӗн кирлӗ, мӗнле хутсем хатӗрлемелле, ҫав хутсене хатӗрлеме пулӑштаратпӑр. Бизнес-плансене пулӑшатпӑр ӗнтӗ тумашкӑн. Ҫамрӑксем питӗ чылай. Паллах ӗнтӗ, ҫак ҫӗнӗ технологи вӑл пурнӑҫӑн пуласлӑхӗ темелле. Ӑна пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫак енсене кӗрсе пыраҫҫӗ. Вот пысӑк хуҫалӑхсенче ҫапах та пирӗн республикӑра ял хуҫалӑхӗн пуласлӑхӗ тесен тӗрӗсрех пулӗ. Мӗншӗн тесен инвесторсем те вӗсем хамӑрӑнах, халь куратпӑр, пирӗн республикӑна Швецинчен те инвесторсем килеҫ, ҫӗрсем илеҫ, Тутар Республикинчен те тата ытти регионсенчен, вот Муркаш тӑрӑхӗнче ытти регионсенчен килнӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пысӑк ҫӗрсене йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ну, ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче пирӗн пур питӗ пултаруллӑ сысна ӗрчетекен предприяти. Вӑл агрофирма «Авангард», унӑн генеральнӑй директорӗ Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Григорьевич Курчаткин. Вот вӗсен патӗнче эп халь тыр вырма пуҫласанах пултӑм та чун савӑнса тӑрать. Ҫичӗ комбайн, чапай. Пӗрин хыҫҫӑн тепри хир карапӗ пек пыраҫ. 42 центнер вӑтамран тухать ун чухне халь пӗлмест мӗн чул. Ҫавӑнпа та Николай Григорьевич вот ҫӗнӗлле агротехника усӑ курни те ҫамрӑксем син патӑрта ӑмӑртуллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Паян тырра йӳнӗ хакпа туса илме май килет. Апла пултӑр тесен пӗтӗм технологине тытса пымалла, минераллӑ удобренисем пирки калаҫрӑмӑр ӗнтӗ, вӑхӑтра ҫителӗклӗ хывмалла, вӑрлӑхсем пирки калаҫрӑмӑр, вӑрлӑхсене улӑштарса лайӑх вӑрлӑхсем туса пымалла. Вӑхӑтра акмалла, вӑхӑтра тӗштырӑне ҫапса илмелле. Вот тӑватӑ тенкӗ терӗ ӗнтӗ Александр Иванович паянхи кун, или 5 тенкӗ унта ҫак пирӗн чувашли продукт тетпӗр ӗнтӗ. Тулӑ илет, сыснасене, ӗне выльӑха ҫитермелли. Ҫав вӑхӑтрах йӗркеллӗ лайӑх ӗҫлесен паян хӑй хаклӑхӗ 3-4 тенкӗрен мая мар, пысӑк мар. Калас пулать, кунта та кашни пӗр килограмм тырран 2-3 тенкӗ таран тырри тата пахалӑхлӑ пулсан, виҫҫӗмӗш класс тетпӗр ӗнтӗ, уна 8 тенкӗпе сутсан, пӗр килограмм 4-5 тенкӗ юлма пултарать. Пӗтӗм ҫак технологине тытса пырсан, чӑнах та, ҫак укҫаллӑ ялта паянхи кун тӗш тырӑ туса та илме пулать. Ну, эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, апла тумалла мар. Май килнӗ таран пирӗн паянхи кун ҫак туса илекен выльӑх тӗш тырӑна выльӑх витӗр кӑлармалла. Чӑнах та вӑл енӗпе юлашки ҫулсенче эпир куратпӑр республикӑра ӗнтӗ ҫӗнӗ фермӑсем те тӑваҫҫӗ, ҫӗнӗ комплекссем, уйсенче ҫӗнӗ комбайнсем ӗҫлеҫҫӗ. Республика чӑнах та ҫак ӗҫпе малалла кал-кал аталанса пырать тесе калас пулать ӗнтӗ. Ял хуҫалӑхӗнче паян пуласлӑх пур. Унта паянхи кун пысӑкрах ӗҫ укҫи тӳлеме пуҫларӗҫ. Ӗлӗкхи пек атӑпа ҫӳремелле мар, комбайнсем ҫинче тарласа ҫӳремелле мар, кондиционерсемпе фермӑсенче паянхи кун туфлипе ҫӳреме май килет. Юлашки вӑхӑтра вӗт-ха питӗ хӑрушӑ чир сарӑлса пычӗ Раҫҫейре. Ют ҫӗршывран килчӗ вӑл, Африка чуми, ҫавна пула ӗнтӗ чылай паянхи кун ыйтӑвӗпе тивӗҫсе тӑман сысна фермисене пӗтерме тивӗлӗ тӳр килчӗ ӗнтӗ. Пӗлетӗп, Муркаш тӑрӑхӗнче Ильича хуҫалӑх та пӗтерчӗ, сысна ферми тивӗҫтерсе тӑмасть паянхи кунпа. Ҫав хушӑрах Вурнар тӑрӑхӗнче, калӑпӑр, Вӑрнар тӑрӑхӗнче Луч хуҫалӑх ҫӗнӗ ферма туса лартнӑ. 2000 ҫурӑ пуҫа ҫитересшӗн. Вӗсем паянхи кун ыйтӑвӗпе тытӑнса тӑракан ферма тӑваҫҫӗ. Унта санитари енӗсене те пӑхса тухнӑ, диспарьерсем те тунӑ, тем те тунӑ. Пысӑкрах хуҫалӑхсем паян чӑнах та ҫак конкуренцинче ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Пӗчик хӑйхаклӑх сысна ашӗ пулать пулсан, вӗсем чӑнах та эпир хирӗҫ мар, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ пулсан, вӗсем ҫак ветеринарный служба, Россельхознадзор ыйтакан требованисем тетпӗр ҫавсене тытӑнса тӑраҫҫӗ пулсан, чӑнах та вӗсем ӗҫлетсӗр, аталансӑр, эпир хавас вӗсемпе те пӗрле ӗҫлеме. Тӗлӗнсе каймалла-ҫке, калӑпӑр, ялти ҫын саккуна пӑхӑнса пурӑнас пулсан, килте сысна е ытти шултра выльӑха пусма та юрамасть кил картинче. Ҫапла мар-и-ха? Вӑл хальтерех пулса тухнӑ ҫӗнӗ ыйтусем, ҫӗнӗ ҫирӗпленнӗ ыйтусем е унччен те пулнӑ, пӑхӑнман ҫеҫ. Тӗрӗссипе каласан, чӑнахах та юлашки вӑхӑтра Раҫҫей Федераци территоринче, тӗрлӗ облаҫсенче, республикӑсенче нумай чирсем ӗнтӗ Африка чуми, грипп чирӗ, унтан Европӑран килнӗ узелковый дерматит тепӗр, ящур чирӗсем сарӑлса пыраҫҫӗ. Акӑ нумаях пулмасть, например, Владимир облаҫӗнче Африка чумипе пӗр хуҫалӑх пӗр хуҫалӑха килсе ҫитнӗ ҫак Африка чуминче. Унта та чӑнах та 15 пине яхӑн сысна усранӑ комплекс темелле ӗнтӗ. Аякка каймасӑрах пирӗн кунта хамӑр республикӑра Улатӑр тӑрӑхӗнче унта лару-тӑру мӗнле-ши халь? Пӗлтӗр те ӗнтӗ хӑвӑрах пӗлетӗр, Африка чуми Чӑваш Республикине килсе ҫитрӗ. Нумай шар кӑтартрӗ вӑл ӗнтӗ предпринимательсене, халӑха, ял хуҫалӑх сысна усракан хуҫалӑхсене, республика бюджетне. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсен, сысна усракан хуҫалӑхсен ҫак чир-чӗр килсе кӗресрен сыхланмалла. Пӗчӗк хуҫалӑхсем чӑнах та ӗнтӗ ҫак требованисене, тен, может, укҫа-тенки сахаллипе пурнӑҫланаймасть. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ этот пӗчӗк хуҫалӑхсем сыхланайманнипе нумайрах ҫак Африка чуми ӗнтӗ ҫавӑн пек хуҫалӑхсенче пуҫланса кайма пултарать. 17 ҫул хушшинче эпир ял хуҫалӑх предприятийӗсене, фермерсене 37 миллиард тенкӗ таран кредитсем парса пулӑшрӑмӑр. Республикӑра? Республикӑра 37 миллиард кредитсем парса пулӑшрӑмӑр. Ну, халӑха отдельно каласассӑн ӗнтӗ, халӑха 24 миллиард тенкӗ таран парса пулӑшрӑмӑр. Но каласа хӑварас килет, традицине пӑсмасӑр эпир кашни ҫулах ҫурхи, кӗрхи ҫӗр ӗҫӗсене пурнӑҫлама кредитсем парса, ҫӑмӑллӑх кредитсем парса пулӑшатпӑр. Кӑҫал ӗнтӗ ҫӗнӗ правилӑпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пирӗн ял хуҫалӑх, Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗпе ял хуҫалӑх, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви килӗшӳ ал пуснипе кӑҫалтан эпир ҫав 5% терӗмӗр, Сергей Геннадьевич та аса илчӗ, ҫав кредитсене пама пуҫларӑмӑр. Вӑл самый ҫӳллӗ виҫи 5%, но пур пӗчӗкрех процентсемпе панӑ кредитсем те пур хуҫалӑхсем. Чӑннипех те питӗ нумай заявкӑсем илтӗмӗр. Кӑҫал эпир патӑмӑр 330 миллион тенкӗне яхӑн ҫав укҫасене, ҫӑмӑллӑх кредитсене, 5 процентлӑ кредитсене. Ытларах камсем илеҫҫӗ кредитсене? Ял хуҫалӑх предприятисем илеҫ и фермерсем ҫав укҫасене парса пулӑшрӑмӑр. Но если республикӑра илсессӗн, пӗтӗм банка илсессӗн, шута илсессӗн, кам-кам ӗҫлеме пултарать ҫав программӑпа, 5% паракан кредитпа, кӗске вӑхӑт панӑ кредитсене эпир Чӑваш ял хуҫалӑх банкӗ 97% долине эпир парса пырса кӑҫал. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ калас килет, что пирӗн банк мӗнле ӗҫлесе пыратпӑр эпир. Тата ӗнтӗ каласа хӑварас килет, инвесткредитсем пирки тоже каласа хӑварап. Мӗншӗн тесессӗн ҫӑмӑллӑх кредитсем кӗске вӑхӑт кӑна мар, а тата ҫӗнӗ техникӑсем, ял хуҫалӑх техникисене туянма та кредитсем параҫҫӗ. Пурте, наверное, илтнесӗр, кӑҫал вот нумай пулмасть патшалӑх тата тепӗр 4 миллиард укҫа куҫарса панӑ, уйӑрса панӑ ҫав техникӑсен инвестпроектсене хута яма тесе. Пирӗн республика ӗҫлекен ял хуҫалӑх предприятийӗсем те ҫав кредитпа усӑ курчӗҫ. Пирӗн ак нумай пулмасть кӑна 14 предприятие ҫӗнӗ техника туянма пултарчӗ ҫавӑн пек льготный кредитсемпе, 5% панӑ кредитсемпе. Вӑл кредитсене уже парса пӗтертӗмӗр. Эпир техникисем уйра ӗҫлеҫҫӗ. Ытларах комбайнсем, сеялкӑсем, улма кӑларма илнӗ техникӑсем. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ каласа хӑварас килет, заявкӑсем пулсассӑн пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем, организацисем илес текен кӑмӑл пур текеннисем пирӗн пата заявкӑсем пырса пама пултараҫҫӗ. Укҫа уйӑрсах тӑраҫҫӗ пӗрмаях. Ҫавӑнпа та реестрсене эпир ярса тӑратпӑр ял хуҫалӑх министерствине. Кашни кун ярса пыратпӑр. Килсе ҫав одобренный реестрсем те пӗр-хан тепӗр предприятисем килсе пыраҫҫӗ. Сразу тепӗр кунне Тепӗр ик кунтан ҫав кредитсене парса пурнӑҫласа пыратпӑр. Ирина Николаевна, кивҫен панӑ укҫана вӗт-ха каялла тавӑрса памалла ӑна. Ҫак енӗпе ӗҫ-пуҫ мӗнле пырать? Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем вӑхӑтра тавӑрса пама пултараҫҫӗ, йывӑрлӑхсем ҫук-и Паянхи кун вот нумай калаҫҫӗ ҫав йывӑрлӑхсем пуррипе предприятисем, ял хуҫалӑх предприятисем ҫанталӑк паманнипе, тыр-пулсене вӑхӑтра пуҫтарманнипе. Анчах та мӗн каласа хӑварас килет. Вот, хуть те мӗнле каласассӑн та пирӗн ял хуҫалӑх руководителӗсем, пуҫлӑхӗсем, организацисен пуҫлӑхӗсем питӗ ответственнӑй ҫынсем мӗн панӑ кредитсене пурне те вӑхӑтра тавӑрса парса пыраҫҫӗ. Пӗрӗм парса татман виҫесем пирӗн нумай мар вӗсем. Эпир вӗсене просрочка тесе калатпӑр ӗнтӗ, питӗ пӗчӗк шай вӑл пирӗн, эпир ӑна шута та илместпӗр. Ҫавӑнпа та если ҫавӑн пек пулса тухать, предприяти йывӑрлӑхсем тухаҫ, тӳлеме вӑхӑтра тӳлесе пама, вӑхӑтра тавӑрса пама, эпир яланах хирӗҫ кайма пултаратпӑр. Вӑл кредит тавӑрса памалли кредитсене ҫулталӑка хушши тата тӑсса пама пултаратпӑр. Анчах ӗнтӗ кунта шута илес пать, вӑл ҫӑмӑллӑх кредитсем илнӗ пулсассӑн ҫулталӑк кӗске вӑхӑта илнӗ кредитсем, вӗсем, конечно, субсидине лекмеҫҫӗ. Мӗн тӑсса парсассӑн срокне эпир тӑсса парсассӑн ҫавна та шута илес пать. Паянхи кун профсоюзсем тӑрӑшаҫ, чтобы минимальный размер оплат труда пулмалла на уровне мӗнле каламалла прожиточный минимум шайӗнче пулмалла. Хотя, да, президент России на обещать турӗ в 2020 году, но я шутланӑ тӑрӑх пирӗн республика шайӗнче ӑна маларах та тума пулать. Эпир кашни ҫулах Ну, иккӗ, виҫҫӗ, пилӗк ҫын та ӗҫре вилнисем пулса. Кӑҫал ун пекки пирӗн ҫуккӑ. Обычно ун пек случайсем вӗсем пулаҫ как раз ҫураки вӑхӑтӗнче и вырма вӑхӑтӗнче. Эпӗ шутлатӑп, вӑл тепӗр енчен, конечно, руководительсен йӑнӑшӗ те пур. Тепӗр чухне укҫана хӗрхенетпӗр. Даже ҫынсене урожай убирать тума тухиччен охрана труда енӗпе вӗрентме, ҫынсене чӗнсе илме укҫасене хӗрхенни пирки ҫавӑн пек случайсем пулаҫ пуль тетӗп. И спецодежда, урӑх вопроссене, конечно, тоже ҫавсене яланах вӗсене пӑхса тӑмалла. Тепӗр 10 ҫултан пирӗн ял хуҫалӑх предприятисене, фермерсене тата нумайрах, тата йӳнӗрех ҫӑмӑллӑх кредитсем парса малалла аталанма пулӑшса пырасса шанас килет. Ял хуҫалӑхӗн пуласлӑхӗ пур. Ку вӑл пирӗн районти тӗслӗх Вурнар аш-какай комбиначӗн агрохолдинг тӗслӗхӗ кӑтартать. Кӑҫалхи ҫул 500 валли ҫӗнӗ вите, 400 пӑру валли ҫӗнӗ вите хута яратпӑр, кӗске вӑхӑтрах туса пӗтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлап, пуласлӑх ҫапах та ҫакӑн пек пысӑк холдингсенче. Пирӗн республикӑра ҫук семзавод, вӑрлӑх тӑвакан завод туса хумалла. Пӑрлакана пӗчӗкрех пысӑк, пысӑк мощность мар пуль. Тутарстанра пеккисем мар, но пирӗн республикӑра кирлӗ. Вара вӑрлӑх проблеми пӗтсе каять. Пире переходящий фонд та пулать. Ҫуракине те вӑхӑтра тухатпӑр. Ӗҫ пуҫлакан фермер тата Выльӑх ӗрчетекен ҫемье фермисем программӑсемпе килӗшӳллӗн грантсем парас ӗҫ малалла тӑсӑлать. Пӗрремӗшӗпе 24 фермер хуҫалӑхне пама йышӑннӑччӗ. Вӗсене грант ҫитересси мӗнле пулса пырать. Иккӗмӗшӗпелен ҫемье фермисемпелен ӗнтӗ саккӑрӑшне панӑччӗ. Вӗсем илчӗҫ пулӗ, анчах та каласа хӑварнӑччӗ. Федераци бюджетӗнчен республикӑна хыснана укҫа татах килсессӗн татах валеҫетпӗр, татах паратпӑр тесе. Ҫав валеҫесси тата йышӑнасси мӗнле пулса пырать? Тата ял хуҫалӑхӗнчи потребительсен кооперацийӗ программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн ӗнтӗ кӑҫал мӗнле пулать-ха? Халь эпир валеҫрӗмӗр-и, камсене патӑмӑр? Тата мӗнле пулса пырать ку ӗҫ? Чӑнах та паян пуҫлакан кӑҫалхи ҫул пирӗн пурӗ пуҫлакан фермер республикӑра 281 фермер илнӗ пулсан кӑҫалхи ҫул 34 фермер илнӗ. Ҫак пуҫлакан фермерсен малтан килнӗ укҫана веҫ валеҫсе панӑ. Унсӑр пуҫне сакӑр ҫемье ферми тӗрӗсех каларӑр. Паянхи кун чӑнах та дополнительно тепӗр 70 миллиона яхӑн тенкӗ хыснара укҫа пур пирӗн. Вот единый субсиди тетпӗр халь куҫарма пултаратпӑр. Куҫартӑмӑр эпир ӑна. Коэффициентне ылмаштартӑмӑр ӗнтӗ. Коэффициент приоритет ҫитет. Ҫавна пула паянхи кун конкурс объявить тунӑ. Дополнительно ҫемье фермисем те, пуҫлакан фермӑсем те, пирӗн объявленисене веҫ сайтсем ҫинче пур, газетсем ҫинче те пур, килсе участвовать тума пултараҫҫӗ конкурссенче. Кооперативсем пирки калас пулсан, тӑваттӑмӗш шанс конкурс объявить тунӑ, пирӗн икӗ кооператив поддержать тумаллаччӗ, кӑҫал 24 миллион бюджетран пӑхса хӑварнӑччӗ. Пока паянхи кун пӗр кооперативӗ конкурсра участвовать тунӑ илме пултаратчӗ теес вӑхӑтра. И тек никам та пулманнипе тата тепре объявить тунӑ халь. Пурте килсе, пурин те пӗр пек услови килсе участвовать туса илме пултараҫ ку укҫана. Хӑйсен ӗҫченӗсене хӗлӗн-ҫӑвӗн ӗҫпе тивӗҫтерме пултарчӗҫ пулсассӑн, ҫав хуҫалӑхсем пирӗн тытӑнса юлаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен пӗчӗк хуҫалӑхсем пирӗн эпир пурте куратпӑр, ҫуллахи вӑхӑтра ҫын шучӗ вӗсен ӳссе пырать, хӗллехи вӑхӑтра вӗсен ҫын шучӗ чакать, ӗҫлекен ҫынсен шучӗ. Енчен те ҫак ыйтуна вӗсем хӑйсем татса парсассӑн, эп шутлатӑп, хуҫалӑхсем аталанса кайма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ паянхи кун шутлатӑп, пысӑк хуҫалӑхсем ҫеҫ паянхи кун ӗҫлеме пултараҫҫӗ, вӑйлӑ ӗҫлеме пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Юратмалла. Пурнӑҫа, ҫынсене, ҫутҫанталӑка, ҫӗре, ӗҫлеме. Ҫамрӑк юрату пулсассӑн пӗрмаях тупма пулать меслетсем, хӑҫан паха тавара йӳнӗ ҫӗнтерсе ӳстерсе ытла ҫынна сумма май пултӑр тесен. Ну, ҫакӑн пек юратакан ҫынсене воспит тумалла. Мӗн пӗчӗкренпех. Ҫамрӑксем ял хуҫалӑх техникумӗсене, ял хуҫалӑх академине ытларах та ытларах вӗренсе вӗренме кӗреҫҫӗ. Апла пулсан ял хуҫалӑхне малалла килмелле ҫӗре, ҫут ҫанталӑка, выльӑх-чӗрлӗхе юратакан ҫынсем. Вӗсем чӑнах та вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн килсен, эпӗ шутлатӑп, пин Чӑвашра та, ҫӗршывра та ял хуҫалӑхӑн пуласлӑхӗ лайӑх. Пӗрремӗшӗ, паллах, тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи, кирлӗ пек юратнӑ ӗҫ и пурӑнмалли условисем. Ҫавӑнпа та пур шайра та ҫак тӗллеве тытса пырсассӑн ялти пурнӑҫ лайӑхланҫи лайӑхланса пыма кирлӗ. Ял хуҫалӑх предприятисенче пирӗн сӗт туса илессине тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак 5 ҫул хушшинче икӗ хут ӳстересси, какай туса илессине 117 пинтен 135 пин патне ҫитересси, 2 ҫул хушшинче, 5 ҫул хушшинче икӗ хут ӳстересси. Ҫав пек тӗллеве лартатпӑр. Ҫӗрулми туса илесси 700 пинтен кая мар тумалла пирӗн ҫав цифрӑсем патне ҫитмелле. И ҫакӑн пекех акӑнман ҫӗрсене акса пӗтерсе республикӑра хамӑра тырӑпа полностью обеспечить тума вот тоже тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пек амбициозный тепӗр ӗнтӗ плансем 5 ҫул хушшине лартатпӑр эпир. Ял хушшине эпир шанатпӑр, ӗненетпӗр. Ӗҫлеме яла ҫамрӑксем каяҫ. Ялӑн пуласлӑхӗ вӑл пурах. Хула ҫумӗнчи ялсене пурте куратпӑр, мӗнле хула халӑхӗ талпӑнать паян. Айккинелле те ҫитес вӑхӑтра вӗсем талпӑнаҫ. Мӗнле йывӑр пулсан та ял хуҫалӑх мӗнле аталанасси хамӑртан килет. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен хамӑр лартнӑ тӗллевсене пурне пурнӑҫласса шанатпӑр. Пирӗн пурнӑҫ ыранхи пурнӑҫ ӗнтӗ ҫамрӑксенчен килет. Пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланса пырасси ҫамрӑксенчен килет. Ял пуласлӑхӗ ҫамрӑксенчен килет. Ял хуҫалӑх аталанасси ҫамрӑксенчен килет. Апла пулсан пирӗн демографи лару-тӑрӑвӗ улшӑнмалла, лайӑх еннелле. Василий Николаевич каларӗ, юрату, юрату татах та юрату терӗ. Ҫавна май ытларах та ытларах ҫамрӑксене пурӑнма, ӗҫлеме майсем туса памалла. Вара пирӗн ял хуҫалӑхӗ те аталанса, ҫамрӑкланса, ҫӗкленсе пырӗ. Эпир вот хаҫатра ӗҫлекенсем, хаҫат-журналта, ытти МИХсенче ӗҫлекенсем сирӗн ӗҫӗрсене яланах ҫутатса тӑма тӑрӑшатпӑр. Уяв часах уяв ҫитет ӗнтӗ, ял хуҫалӑх кунне паллӑ тӑвӑпӑр. Вот маншӑн вот ас туса юлнӑ пӗлтӗр уявра, район уявӗнче, ҫӑкӑр шӑршиллӗ алӑсене мухтав терӗҫ чи малтанах. Чӑнах та, тавтапуҫ сире, ял ӗҫченӗсем, пире ҫӑкӑр шӑршиллӗ алӑсемшӗн. Пирӗн паянхи тӗлпулӑва, паллах, сӑмах купишӗн мар, ҫӗр ӗҫченне чӑнах та усӑллӑ канашсемпе, сӗнӳсемпе, вӗсен ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшас тесе йӗркелерӗмӗр. Ҫапла пуласса эпир шанатпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кӗрекене, ӗҫлӗ кӗрекене килнӗ ҫынсене тав туса ҫӗр ӗҫченӗ умӗнче пуҫ тайса хамӑр кӑларӑма ӗҫлетпӗр. Тепри тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.